Geh jetzt vorbei. Schau die Dame von der Harem von der Königin von Karibum, geh jetzt vorbei. Schau die Dame von der Harem von der Königin von Karibum, geh jetzt vorbei. Ist viel zu langsam, viel zu langsam, oder? Schneller. Ja, das kann doch viel schneller. Schau die Nase von den Gesichtern von der Dame, von der Harem, von der Königin von Karibum. Geh jetzt vorbei. Schau die Nase von den Gesichtern von der Dame, von der Harem, von der Königin von Karibum, geh jetzt vorbei. Schau die Nase von den Gesichtern von der Dame, von der Harem, von der Königin von Karibum, geh jetzt vorbei. Aber noch schneller. Singt ja noch jemand mit. Schau die Bub, die jetzt buddelt auf die Nase von den Gesichtern von der Dame, von der Harem, von der Königin von Karibum. Geh jetzt vorbei. Schau die Bub, die jetzt buddelt auf die Nase von den Gesichtern von der Dame, von der Harem, von der Königin von Karibum, geh jetzt vorbei. Schau die Bub, die jetzt buddelt auf die Nase von den Gesichtern von der Dame, von der Harem, von der Königin von Karibum, geh jetzt vorbei. So, jetzt. Schau die Geschichte, kleine Weiber, Geschichte wie ein Leib, wo der Bub, der jetzt buddelt auf die Nase von den Gesichtern von der Dame, von der Harem, von der Königin von Karibum. Geh jetzt vorbei. Schau die Geschichte, kleine Weiber, Geschichte wie ein Leib, wo der Bub, der jetzt buddelt auf die Nase von den Gesichtern von der Dame, von der Harem, von der Königin von Karibum, geh jetzt vorbei. Schau die Geschichte, kleine Weiber, Geschichte wie ein Leib, wo der Bub, der jetzt buddelt auf die Nase von den Gesichtern von der Dame, von der Harem, von der Königin von Karibum, geh jetzt vorbei. Ah. Musst du noch können lächeln, gell? Und wenn ihr wollt, ein Foto machen von der Geschichte, Geschichte, kleine Weiber, Geschichte wie ein Leib, wo der Bub, der jetzt buddelt auf die Nase von den Gesichtern von der Dame, von der Harem, von der Königin von Karibum. dann seid ihr zu spät. Warum? Die sind jetzt grad vorbei.